video clip no ang full video klai bo phunogui manglak tamni hingkangke YouTube guideline no tongo je omo kahai rong no rokha hingke YouTube ni je guideline tongmani abono ullongon khlainai hinui. Aboni yagolo khino ani channel obo effect ungnai abogui ang norok no sawai khnari wano tamo ongkha eba kheba tamo ongya o video clip no full baksa baksa keba nogoi mankhana tei baksa baksa keba nogya phano ongoi mankhana. Uttar Pradesh ni Rampur o gotna gotikha jepro manei bai kuplung truck kaisa divital car bai thongkur khoi rimani yagolo bolero ni sakao klaijak tei ongoi thangkha tei a gari bolero car ni sakao joto khopjak tei ongoi thangkha je truck bisingo mani kwbangma dajak o malrok bai joto phopjak tei ongoi thangkha tei car bisingo tongnai borok bo car bai baksa no truck bai baksa pherjak tei ongoi kepegui thangkha jagao no. O video clip ar jagao tongnai kaisa CCTV camera o capture ongkha tei a CCTV footages social media o rwmani yagolo markheno viral ongoi thangkha horchani horono million views kanani nangkha. Gotna ongkha civil line thanani ganao main road Bilaspur road robibarni salo o gotna gotikha. O gotna gotimani yagolo bolero bisingo tongnai borok jagao eba kheba thaio no thwinani nangkha tei o bolero gari bo bini kunu manirok kaham kwrui kha o truck bai baksa no kepegui paikha bini tolao kwlaiui. Robibarni salo Bilaspur paisingo o truck thangui tongmani hingke a ganao no bolero car bo phai tongo tei o bolero car no banchirinani naiui o truck ayango turning paisingo koinani naithani uno ar jagao khekjak tei ongoi thangkha achomsa tei bolero car no banchirina thangtani o bini sakao no kwlainani nangkha o truck ni bwsak. O gotna gotimani yagolo police rok no logi logi no inform khlai rwjakha tei police rok bo information manma logi logi no a thaio phai sok paikha. O borok no tikhlainani bagui bini mangkwthai no tikhlainani thangtani o 2 ghonta jora nangkha tei borok bo kwbangma no nangkha o mangkwthai no ar jagani tikhlainani o truck rok no oroni nornani bagui 2 ghonta kosto try khlaimaimani yagolo no o mangkwthai kepekjak khlaiui tolao mankha. Belai kheno kirima sincha najara nuknani nangkha ar jorao ar jagani lokorok. A video footages rok no ang YouTube channel o rwui manglak tamni hingkangke obo ani channel o effect ongoi thangnai jodi no rwkha hinkhe.